a ku loko wo vula munhu va ya va yi scratcha eka ka na ti-LP va ta fika va yi hala hi xipikiri hi ku yi rhuka tirhile loko yi fika la ya tlula ya jumpa la a ya endli kahle censorship se a va lava leswinene se sweswiwani hi ku hi ra yi kota ku ya tindlweni hi na nkarhi wo rhukatela. Hake mashaka itinondo kamba nambana mitro mina mina mandla legere gingirikano wa kamashava ni khane ma amkela swinene ka nongonoko wa hina wa nkanelo wa gingirikano na mina mandla legere namhlanje mina legend ya Xitsonga music loko la hi legend ya Xitsonga music MJ Hlungwane MJ the man ahe muni mkhavu thank you haleluya ifikini ka n'wina ize ifika okay khale nikhana fika la ka n'wina ku hayi namuntlha se ni swi kotile mi fikile veri la ku nga na ku navela ku na ku humelela se kunene ku navela ka n'wina hayi swi mi humelerisile haleluya hi kona ni tshama kona kwala okay a ngheni ka tona loko hi vulavula hi MJ Hlungwane vito ra MJ ri yimele la ya kunene vo tala va swi tivi i nga twa ku Mkhatshani kumbe mani yeah se mina hi mina Magezi James Hlungwane hi swo swi nga yimela swona Magezi James Hlungwane MJ Hlungwane hi mina Magezi James Hlungwane okay se loko ni vula ntiyiso ni n'wana wa kwala mutini walowo tanihi loko bava vurile ku ri hi le ka hina ni n'wana wa kwala mutini walowo ni yo beberiwa ni ri taniwa ni ri nexe mara hi tintswalo ta Xikwembu hayi swin'wana swin'wana swi tshamisekile hi swo leswi ni nga swi vulaka sweswo okay so ndhawu ya kona leyi mi nga bebuleriwa kona mi bebuleriwe kwala mutini walowo ni bebuleriwe ni ngo ni bebuleriwe kwala tikweni reri hi ku ri loko hi ku la mutini loyi hi nga vula kwala switandini kasi ni bebuleriwe nyana hala nkoveni mara kwala ndhawini yaleyi hi yo rhurha hi ta laha laha nga kona hi ta hi kha hi huma ka Dumela hi le bulwini hi le ko bulwini ka Dumela wa ka ku thegu hi le bulwini i misava ya kona leswo misava leyiwani mi yi vona ku leyi vuriwa bulu yi vuriwa bulu ivile yi tele nyana xigodinyana lexiwani xi nga lawa se hi swo swi endlaka va ku hi le bulwini ku fana loko va ku a ntlhavini a ni va vula misava hi le bulwini so mara loko hi languta malembe ya n'wina a ma ha ri kona eka vuyimbeleri mara ke hi tsaka ku ma ha ri kona ha mi vona hi tsakisa famba ya mara ma hleketa ku loko mi velekiwa ku ri masikunyana na ti-date na ti tiva hi swona mi nga hi tsakasela ni beburiwe hi 1949 okay hi ti 10 ta n'hweti ya 10 nkarhi lowu ni nga beburiwa hi wona leswi vulaka ku mina 71 yes okay ene ma ku heta ku vula ku mbibiro mi ri n'wexe laha i ncini leswi mi swi hleketaka hi vatswari va n'wina leswi mi nga hi hleketaka swona nyana vatswari va mina leswi ni swi hleketaka a ku va na swo tala ku tlula mpimo hi leswi ni ngo twa swin'wana swa kona ku fana mutswari wo fana papa no twa ku ri munhu loyi a va lwa xibakele swinene a va zangi va hluriwa hi munhu laha misaveni tiyiso wa laveka sweswo loko kun'wana loko no fika no ni n'wana polichi hayi va vhela munhu a swi tiva ku i n'wana wa ngwenya so a yi polichela hi le a yi lwa la kaya yi nga hluli munhu na le joni ka fandiriwa yi nga hluli munhu ene loko yo khomiwa va twa ku yi khomiwile fandiro loyiwani a ya yi humesa a ku a ni lavi na ku twa nchumu a yi bisa swin'wana hi swa khale a ku bombiwa hi xona xibakele a ku bombiwa xibakele loko yi ri joni yi twa ku haleni kaya ku na munhu loyi a hluphaka adibini a yi vuyela yena ntsena yi fika yi n'wi ba yi tlhe yi tlhela a ti vuya straight se mana mina ni va tivela rirhandzu na vo papa a va ri na rhandzu no hlamusela swa swi ri kona se loko ni ku mhana mina va tive rirhandzu a ro va ka mina tanihiloko ni bebulini nation kuli va kha va chava swinene ku swin'wani ni ngo fa kumbexani njhani ku a ni kula ni kha ni pandiwa hi nhloko vutomi bya mi loko ho va xikolweni kumbexani hi ya lomu ku nga tala vanhu swipotsweni a ni fanele ku vuya hi kha hi panda hi ya khombeni vuya ni nga twisiwa mhaka yini se nkarhi walowo u kume swa ku mutswari wa mina va khoma lexi va tshika va dlayela na huku va ku ni ku dlayela huku hambi wo hleketa ku ni ta fa ni dyile kumbexani swin'wana swo taniya
se hi swo leswi a ni swi tiva hi vatswari va ni rhandza swinene ngopfu vatswari va mina okay hi yo mhaka ya kona and then la kaya mina vavasati va vangani la kaya na mhani vambirhi va mhani vambirhi ku na vamhani vambirhi mara ku na van'wani va nga ka vona nyana hi swin'wana a hi yo holova ku va na swin'wana va yela swona okay ka ximawusa ka ximawusa leyi okay that's good lero vanharhu va mhani va la kaya okay lavan'wana sweswi namuntlha vo tshika va vhakile tolo swi nga hleketekanga so vana ke ya hi fanele vutisa swivutiso leswiwani ene swo swi lavaka a swi lavi ku loko va ku kokwani yi fambini se va ku hayi ku na loyi hi byeli swa laveka vana xikwembu xi ni rilisile man that's why ni ku va ni beburiwile nexe se ni swi rivele hinkwaswo na majaha ya 15 na nhwanyana wun'we only one girl okay na majaha 15 mini loko vo humelela hawani n'we mi ta swi tsakela swinene majaha ya 15 na nhwanyana wun'we se hi laha ni nge ri ku va ni beburiwile nexe xikwembu xi ni rilisile mara laha ku loko mi kuma ntombi yin'we laha xikwembu xi mi tsundzuxaku na n'wehe a mi ri wun'we na swin'wana leswi leswi mata swilo mpela swa tekelela vakokwana vo bebula bava i 4 ya vavanuna na nhwanyana wun'we okay 4 ya vavanuna na nhwanyana wun'we se na mina vana va lava na xinhweta xin'we va nge Caroline okay ende vana van'wina va rhandza xikolo va dyondzi ngopfu xikwembu xi ni khomeni na swi vula leswi va dyondzi ngopfu hi leswo loko vo yo vuya hinkwavo ku ri khisimusi nga ku ta fika 10 timovha ti va ku ti paketeriwile va dyondzile swinene mani va dyondzile swinene ku vula ntiyiso na ha hlupheki hi vona hayi va chuchekile swinene na ka swibohi ku va ku mi ya tirha matamatisini ku mi kota ku xava saka ra mugayo u ti ni nge pfuki ni yini kwalaho na siku na rin'we swilo swi tshamisekile va dyondzile mani no ni nge vuli ku ni yo va dyondzisa kumbexani yini ni va dyondzisi va kha va swi lava ku dyondza a ni munhu i n'wi pfuna hi xilo lexi a kha xi lavaka loko a nga xi lavaka mbo a huma kwakaya we se nghena ndlwini i to jiki n'wana nga hi xikolweni mara lava va ti byerile hi ku loko languta mhaka ya dyondzo i nga ri mi yi tekela ngopfu nhlokweni ya ncihi xi endlaku ku mi yi tekela ngopfu nhlokweni mhaka ya dyondzo mhaka ya dyondzo ku vula ntiyiso ni yi tekela nhlokweni ku fana papa wa kha va vula la ma swi vona ku n'we mi tanihi kwihi mi vana va ntsini ngopfu mara leswi mi swi endlaku swa hi hlamarisa na hina van'wana a hi koti ku swi tiva leswaku na sweswi ni nga tshama kwala hambi swi le ku vulavuleni hambi swi ta vulavula a hi swi tivi se hi la dyondzo ni yi tekela kona ku yi humesa vumunhu bya munhu byi va rivaleni a byi zi futhi byi mbamberiwa kumbexani swi le yini munhu loko a dyondzile net loko a heta dyondza a tirha malembe manharhu manene ma tlula munhu la nga tirha 20 years entirhweni hi leswi a nga xiswona malembe manharhu va khavhari swilo swo tala ngopfu se hi swo leswi endlaku dyondzo ni yi lava na ku vona ku vana va mina leswi va nga dyondza no ku va vuyile lava na tsaka hi ku a va hi kombeli nchumu mani loko va vuyile ntsena hi va vona a swi vona ku vele ku ti hanyiseni hi swona leswi na nkarhi lowu hi kondletela ku n'wana n'wana ku a hi xikolweni a ku vuli mani egi ntsena ku ri ve ri dyondzo ya pfuna na papa MJ hlungwana laha MJ the man vele ku byeleni ku ri a yini xikolweni kahle na vona la ka nkaneli wa gingirikani na mina Mandlele Gere gingirikani loko ri ke mi yeza subscribe ka channel please do so, hit the subscribe button and also the notification bell to make sure that whenever we do our videos you are the first to receive it. You're the first to receive it. Mi byela van'wana mi share video leyiwani man vulavula na legend MJ Hlungwana yeah so loko hi taka ka timhaka ta ku teka khale a vele a ku ri nawu wa ku munhu a ri na vavasati vambirhi kumbe vanharhu mara ku nga ri wun'we a ku va xitayelo kumbe a swi wa fashionini so mara ni nga vula leswiwani na le Bibeleni swi kona mara leswiwani swa namuntlha ni hi vulavula hi sweswi hi kha hi swi vonaku loko wo twa vo tata vavasati vambirhi vavasati va yini mara munhu a tekile loko a tekile a tlha nga swi koti ku hlayisa na munhu yaloye a nga n'wi teka riyexe a tlha a famba laha van'wana futhi leswi kombaku a swi ri kahle loko va ri kwala kaya va xerha na nhloko ya njhini lexi ni nga xi vulaku hi lexiwani a swi ngo boha ka van'wana ni le ka mina a swi ngo boha a ni tanihiloko ni ri munhu loyi a ni ri munhu wo yimbelela a ni nga ta swi kota ku loko ni kha ni fanele ni ya performa ko karhi ni kombela munhu laya vavasati va van'wana kumbe hambi va nga ri vavasati van'wana
mara va lava nga kolomi mintini vana vinyi va vona i va kombela ku hi ya chayeni kwihi famba na vona mi fika ku chayeni ka ku nkama n'wana mi chaya mizemi vuya mnduku mi va mi hoxi ngopfu loko mi endla sweswo because va tlule siku va nga ri kona kaya va na mani ene ha vanhu va wena se sweswiwani loko hi swo swi nga endla ku munhu a vona ku tsantswani kuma va ri va mina va ri vambirhi vanharhu va ta swi kota ku yimbelela na loko joyina wun'we i ta joyina ri wun'we ntsena wa le mintini mara hayi va ze va ku mune va ri vanhu ntsena va ta ze va mi lumbetana hi swin'wana ma swi vona hi swona ngopfu lava mi tivaka ve ri n'we ya mi rhandza ngopfu xigubu kala ya swinene okay ayi xigubu a ni xi rhandza ngopfu ene na leswi ni nga ta swi vula hi nge se fika ka swona kumbexana na ku yimbelela swi fika xigubini okay ni tsundzuka nkarhi wun'wana ni nga swi koti ku swi rivala a ni yimbelela ngoma yin'wana ku xinyenyana wa khwezo va ku xi nghena ni yi rivele nyana ni nga ta yi jile mara ni tovula leswi va ku xinyenyana wa khwezo va ku xi nghena matini xi dlomutela mati ku huma hlampfi hi leswo loko ni suma ngoma leyi ku vula ntiyiso loko no miyela ku suma jakulori va sesa va miyela lava laha xigubini buti un'wana za a humesa mukwana ku la ta ni tlhavela sweswo ntsena ni ku ri ku a ro va ri tirha ri nga kahle swinene ene exikolweni a ni yimbelela ngopfu leswi i xitori lexa mukwana hi xona swi nga humelela loko mi kha mi performele ka bungeni hayi khona hi swin'wana leswaku kahle mi n'wi na nyiko va ze va ku mi jeleza hayi ku vula ntiyiso ku yimbelela na swi kota na sweswi swinene na swi kota na swi kota ni yimbelela ro loko ni miyela ku suma un'wana vo miyela vahlaveli because ni vona mi mbale hembe laha mi yo rhunga hembe leyi ni yo maka lexi okay ni yo maka hayi vile ni endla swi swo ku vula ntiyiso mi endla yini ni endla tisuti mina na swimbalo swa tikereke hinkwato letiwani tikereke hinkwato hi swona ni dyaku hi swona sweswiya okay lero kahlekahle mina xikhampanani kumbe khampani leyikulu ya ku rhunga la ya ni na khampani ku vula ntiyiso vito ra yona ve ri i dyana swa nyuku dyana swa nyuku mina ka gingirikiwa ka gingirikiwa okay hayi ni na khampani ku vula ntiyiso swo rhunga mi dyondzela kwihi ni dyondza ya joni ni tele ku ni tshamile ni languta mhaka yo yimbelela ni teriwa hi xivono mani xikulukumbe nga ku no bula na munhu siku n'wana ni tshamile ku ixi na yimbelela sweswi vanhu va swi rhandza mara swi ta fika laha hambi no kamba tinghoma ta njhani swi huma ku fexeni vanhu va nga vi na mhaka na swona munhu i ta hanya hi yini hi ku leswo rhunga ku vula ntiyiso ni la ta vula leswi loko ni xava michini for the first time ni nge se rhunga swilo swo tala a ni nge se teka no teka hi 1970 okay a ni huma ntirhweni fika ni vona loko ni fika vhengeleni languta la fasistereni vona michini laha ndzeni kuma ni tsakisiwa hi wona ntsena ni vhe ni yima va ze va pfula ni wu xava loko ni ya nghena hostel swi endleka ku no va gayisa ni wu rhwele ni nga swi tivi na ku wu tirhisa ku yini mara wu va mbilwini kusukela 1970 yaleyo a ni se yima ku rhunga okay se kamano va ni dumile tiko ra kahle va 88 tiko ra kahle hala ka hina kamlamulakayo kamalamulele mi nga fita kahle down leyiwani hi ngo tshama hi ku tiphina kalamulakayo se nkarhi walowo ya ni dumi swinene ni tela hi xivono xo noma ku ta bankari swilo leswi nga hanakisanani munhu i fanele endla yini hi ku swi tiva ku a ni rhunga for ntsena ku ti hungasela ni vhe ni ku santswa ni vhe ni ya xikolweni xa sweswi ni swi endlaku mi dyondzile loko mi fikela hi 86 na 88 hi loko ni ya xikolweni ni tele ku ni xava newspaper a ni na yindlu a Atteridgeville okay na sweswi ya ha ri kona yi kona ya tshama vuton'wini vana va mi hinkwavo va tshama kona va tshama kona vo huma loko va kha va tekiwa hi musevele sohlangu van'wana va kwala Atteridgeville mara na yindlu a 36 matamela se ivo ni xava newspaper loko ni languta no vona xikolo lexiwani no vhela ni va rhumela swin'wana swa ti-address vo ni rhumela maphepha ni kota ku vona ku loko dyondza nkarhi wo tani ku dyondza nkarhi ni dyondzi lembe hinkwaro mara ni ya hi Saturday ntsena hikuva ni tirha mara madyondzela kona a ni xichudeni lexi tlulaku hinkwawo na kweleni hikuva na ni rhunga a ni rhunga ni tlhela ni kota na ku lunghisa michini hi dyondzisa hi ti-mistress loko un'wana u nekeliwa hi michini kuma siku rin'wana ni nga swi koti ku hemi ni lunghisa ni va wo tshembeka ngopfu wina tirha yini mara loko nkarhi wolowo before mi okay a ni tirha masocheni
a mi ri socha hayi khona a ni ri storekeeper okay bava va tirha kona na ha ri xikolweni ni zela ni tshika leswiya swa xikolo va ri kweli ni ze ni ya joyina kona ni nghena kona vona se va huma va vuya hala kaya leswi a ni kha ni tirha kona a ni tirha masocheni loko mi ku mina a Trashville ni tsundzuka xitori xa ku na kokwani Jajana hi byeleni vo that's good tatani Jajana ya swi tshama swi twala moyeni hayi ni tshike ni vulavula mina tatani Jajana swi endli leswiwani a ku ri na xifanta xin'wana xa Bruno xifanta lexi a hi tirha swin'we a xi ni lava ngopfu xi fiki xi kuma mhe ni ri ndhuna laha ntirhweni se xona xi ta hi ku xikongomelo xa ku xi tiva ngopfu ntirho lowuya kasi xo ti nghenela vo hi ti-chance loko xi fika laha swi kumbe swo ka xi tivi nchumu se xi fika xi ni namarhela swinene ka xi dyondzisa a swi vonile ku nga ri ngwenga eka khoma michini la i khome switirhi se mfana luya a ni nyika katara ma loko a ni nyika katara a yi ni tsanani nyana i Jajana hayi khona mfana loyi vulaka okay se mfana loyiwani na le kaya a hi ya swin'we loko fika kaya va mhani va ya n'wi xavela cold drink loko va vuya va fika va gwadama hansi va nyika cinci loko va huma a yima ni languta James ni pfumela ku swi ri i na mbilu yo nonoha ni ku wayi a ku swi ri va ku chava ngova mani lava lero loko i va vitana va fika va gwadama hansi ni ku hayi khona i nawu wa hina se hambi swi ri tani swi va tani se va Jajana va ta qacha la kaya ku tshama le ka n'wina le ka mina loko va qacha le kaya le hi tshamina baja se va ni vona na kana chacha katara le ena xi pfumi mbuyangwani xikatara nche lexiyani se kasi vona va na katara le hostel a ku ri gogogo ya n'wina na ya vona ri gogo mara didi ku okay se va teka leya ka vona va ku James na ku vona swilo swa ku vava khoma leyi katara mini khoma lexo ka xi nga pfumi lexi va ti seta ti ringana se va ku vona u endlisa leswi ni cisetela swi fika laha hi khoma na kahle ebashini ni twa ni tsaka ngopfu ma okay se ni ka vona ku va chauke mata loko no kota ngoma yin'we kahle ni ta ku va kambe va ku na ku vona ma impela ni te ku kota ngoma yaleyo a ka ha yimangi nchumu vona a va huma kwini kokwa ka Bugumbani ka Mkhomi okay a va huma kwaka a nkulukumba van'wana vo lunga mara va ti famberile hikwala ka so ivi hi 1983 ivi ti sungula ku pfurha ya ti sungula ku pfurha mani loko hi chaya Joni mativa leswo nkarhi wun'wana na wun'wana noku ni yo khandziya xitimela mina sweswi nge kaka se no yimbelela ngoma hi leswiya swi bananaku leswiya i twa ni yi khomile mani yi khomile swo ta se to kambeteliwa tingoma to kambeteliwa ene mhaka leyi ni karata a ni na tingana ngopfu a ni na tingana ngopfu fana mina hayi kumbe ngomantshwa na mina na nyuma a ni na tingano na sweswi hambi ko chaya swo chaya laya mi nge ni voni ncina mara loko ni yi performini loko no ze ni hakara katara ku huma mihloti kan'we loko no ze ni sungula ku smayila swi herile futhi ni lava va tele lero ni nga swi voni na swa leyi se swi hlamarisa komba ku a yi ri nyiko loko va swi twa lomu kaya ku na yimbele Joni un'wana na un'wana laha ku ni vona ku ya luya swi te njhani munhu luya wa nyuma loyi a nge yimbeleli a nge yimbi xitejini hi se hi bukabuka kwa xikolweni hi ri Joni hi vuya special ta chaya kwala ku talisa swin'wana va te ku ta ni vona ku impeli yena va kuma ku ri meni ka ni dluva hiswo swi nga sungulisa swona hi loko mi sungula hi MJ Hlungwane and the Vultures a ku ri album ya n'wina yo sungula le a ku ri album ya mina yo sungula mara mi swi tani a na ha swi koti ku ti landzelerisa tingoma ta kona mara tin'wana ta kona ti tsalela ta vutomi ku bani n'wana mani na mapaxa ha rhumeli swin'wana na swin'wana swo taniya tsalela ta vutomi magezi n'wana mani na mapaxa ha rhumeli mpela na pfumela kokwana swinene leswi loko mo nghena studio phela mi nga ba swilo na manje ku yimbelela kona ku kona swinene na loko ni ri kerekeni na yimbelela se ku humelela se swi va tani hi sweswo hi kumana na Jarimani un'wana va ku Easy Nathan hi ya yimbelela kona hi ka hi robiwa njhani na hi leswo a hi rhekota sweswiwani endla album byeriwa ku loko wa na yin'wana na mundzuku nga ta record leswi komba ku i fanele rekota hinkwato ti helela munhu wa ku a mi dyela mali mara finally ni ya kuma ka Task
Oh, Task. Task a ya ha Task ri- Music Company. Task Music Company Yeah. ya loko ni ya fika kona ki hi kona ni nga tirha ni kuma va Thomas Chauke na va George Malek ya hi fika hi tirha swin'we mina na George na Thomas a hi ri ka producer yin'we Kambe ku ri ma-producer Makula endleleni Makula endleleni. Thomas Mtshwane Kokwani lava a va mi thye vito n'wina na kokwani George na kokwani Xinyori a va ku n'we va mani. that's good mavito ya koma a hi nga na mavito ya straight a thi timovha ta yena misa loyi A ku ri timovha tinharhu. a thi timovha tinharhu yin'wani a ku ri Thomas Chauke leswi kombaka i xave a kha a producer Thomas Chauke Okay. yin'wani ku ri George Malek yin'wani ku ri MJ Hlungwane ene misa loyi hi ya nga ni thya MJ the man Oh. loko a ni thya MJ the man a sungula ku holova na lava a nga tshembana na vona va lava Lava vo duma lava va lava vo duma va sungula ku hambana va nga tirhisani kahle se loko mi ni humesa leyi hi laha ri nga huma kona loko ni humesa leyi se loko ni yisiwa moyeni MJ the man ta dlaya MJ endla ku va yisa lava va twa ku vava lava va holovaku va lava vo duma ni nga va vule mavito se na kwele manjeni loko se swi kha swi advertisiwa swivuriso sweswo ku MJ the man until namuntlha se ni nga ri nga viti ku MJ the man Because na swi twa ku ne le ka radio Tsonga khale ka yona radio band va mi khuzela hi rona. hi swona MJ the man So hi sweswo nga endla ku mi ti cinca na vito mi ku i MJ the man. se ni yo tikuma vanhu va kha va ni vitana Iya. loko ya hala MJ the man na rona xivavula vo ni vitanavo a ni swi tivi Swi sukela kwihi? Khoza la ku mvutisa swona ku vito ra xivavula leri i yini swi sukela kwihi? se vito ra xivavula hi sweswi yi nga thisiwa swo nghoma leyiwani ya ni vitaniwa ku xivavula number 1 se swi vhele loko yi kha yi chaya se i munhu xivavula manjeki se ku vuriwa mina se no ti pfumelela se va bya ka bya khavulela va xiharhi byo va xivavula the junior Swona and ku busy. ku busy Yeah. Ku na munhu loyi a kha a mbela bass mara loko mi nge za mi record album ya n'wina yo sungula a va khomi bass ivi loko ma ha ri ku practiceni hambi vo lan'wa hambi vo gina va famba va ku humeleleni na cause a mi fanele mi ya recorda mi fe mi kuma munhu un'wana. that's good ni swi twa ku hi sweswi Ku na Google enhlokweni leyiwani kokwani ni khome Google. a ni beliwa hi the late manjeni Thomas Mkhari wa kwala ka Mphambu la hi yena ni bela bass guitar from ka MJ Hlungwane and the Vultures hi yena ni bela bass guitar ka hi tirha kahle swona swi fiketani man yena na misa un'wana wa la ka Dakari la va ku Headman Baloyi mato ni kha ni buku ku ya chaya kala phone chayela vatsoniwa Okay. hayi vona swi fiketani va sala vo strike loko ni vuya hi le ntirhweni a ni tolovele ku va kuma kaya hi practice kwalaha ka mina vo va rhanga va chayisa no kuma swa ku hana wun'we ene ni buku loko ni ya ku chayeni swi vhe hinkwaswo swi foloja swi nga ha tirhi nchumu se va vula swo na va roba ene hi ri ku robiweni hinkwerhu na mani kumi nchumu na va kha va swi vona ku na mani kumi nchumu futhi ka liya tilebulu letiya hi kona mani se hambi swi ri tani a ku ri na papantsongo va le ka Govu va ku Daniel Hlungwane a va tshama kwala kaya loko ri ku practice njala va yima va languta kasi mbilu ya vo yi le ku naveleni se loko va fambi va yisala yo mara loko no dyondza bass guitar ke ni nga yi kota no loko mi yo tibyela mi nga yi kota Yi byela n'wina? Hayi bo. a ni ya ni vona ku se ni hluphekela na ha ri na wo chana yena and ya swi vona kwala u no khomakhoma laha ni nga xipa. a yimaki zozo kwala kaya ni yi kume yi maka zozo ya ti-room timbirhi ku hayi ku ri papantsongo Okay. impela yo yi khoma no khoma bass guitar liya no yi kombeta hi nghoma leya mafundana ene yo yi olovaka ngopfu yo swi khoma Ni byeleni yona swinene ra mafundana leri. that's good yo swi khoma nkulukumbalelo swi khoma hi vhele ya sungula ku ba tiko ra kahle swin'we yi vhe yi ba golidi Kambe mafundani yi le ka yi kona kwa kaya lexi xivavula. Okay. hi ku nga na mafundani kwalaho Okay. nkulukumbalelo ya ku dyondza na ku endla golidi man na ku endla golidi
musilewa yeno ya album number 1 hi yona number 1 ka Xivavula okay se ivi ya bagolidi xavisa 100,000 yi tlhe yi ndla lexiwani futhi xa platinum no moyozela swa kala masikulama swa kala ku na pirates ku tele ngozwe swa kala man okay se ngoma leya Mafundana la ka Mswana lawani loko mi twa ni kumbuka le ka wa Mswana a ku na hano wa mina na sweswi munhu u sayile vele na vana va kona hahani lava tlhandla mabava loko hi kula hi tlhariha a va nga voni a ku ri munhu la nga voni ku mahlweni se ne mkhalabye wa kona a ku ri munhu wo limala voko na nenge okay ma swi vona swigono swimbirhi manje ayibo se siku rin'wanyani minkarhi ya vikanyi leyi va chelela nkulukumba luya wanuna wa hahani va chelela a byale poison a vikanyini na un'wani va ri vambirhi luya un'wani luya hatla kuma vinyi va n'wi tsutsumisa hala na hala a fika pona luya wanuna wa hahani a lovisa sweswo hi ku pfumala n'wini hayi swi ve swi ni khumba ma hi swo swi nga endla ku ni veni ku aka Mswana a va na visiwana va mihanyi ntheni va rhukatela a ni kwatile tibango track letiya ni nga loko mi baleri mi rila so hi swona mihlota yi fika laha wani swi ni vava ni ku ri a va voni timbyana man timbyana phela swi swo ka swi nga pfuni nchumu i vulisa swo munhu aku leswi ya timbyana se na vona a va voni timbyana vo dlaya un'wana kwalaya matiswamana a va na visiwana hi swo swi nga endla ku ni kamba ngoma yaleyo na swivona swi nga endla ku ni kamba hayi leya yi ri na xikongomelo ti tele tinsimu to tala leti mi nga ti endla ti ri na xikongomelo hi ndlela liya hayi khona yo va yona ntsena leti to tala hinkwato no ti yimbelelela swo fuya mbyana yi tlhe yi luma mina swo ti tela leswiya kahle swin'wana because swi kahle ku n'we a mi tlhe mi teka leswi mi nga famba ka swona vutomi swi endla tingoma ma swona hi ku loko wo ya hi ku i voni lexi swi ta fika laha yi nga ha voni ku nchumu se kasi liya ya ka Mswana impela ntiyiso a yi na xikongomelo ku zama ku humela mhaka yin'wana mi kha mi performa a ka Bungeni swe le ka ku ri na bolo ka ntlangu wa bolo okay hi le nakisana nini hi le Nkowankowa laha hi le Nkowankowa ya ku ri na bolo hi le Nkowankowa ni vitani a ni suka Joni special ayi ni lombo michini yo ringana tifriji letiwani hi khampani yaleyo madibogisi mo tani hinkwaswo ni na misongo va ku xamisa ni bela ti-drum leswiya swa keyboard se hi fika hi tshama mani ene ku tlangiwa bolo loko tshamile hi fike hi tshamisa sweswi maphorisa ma kha ma rhendzeleka se vona swipfiketani va vona nkarhi manjeni vo phela ku na Xivavula ku na MJ Hlungwane lawani hi fanele hi yimise swa bolo leswi nkarhi wa famba se yisa xin'wana xo ses ku Xivavula kona a va ni kombi yena kwala hina u timiyeleka na maphorisa ma kha ma hi rindza xo loko nghena la Xivavula kona ta n'wi davula marhumbu mina ayibo u timiyelela ku ba nkarhi va yisa lavo sweswi sungula mi chayetela hinkwenu ku loko ze nghena MJ ku nga se chaya n'wana a va nga ha pfumeli vanhu ku huma tona hansi impela va chayetela hayi loko se ni ya nghena a ni na nceka un'wana wu rhungiwile makatleni wu tlhe wu fanisiwa na nyoka nyana a no fika ni finingetiwa kunene ku fana na kota munhu a fika ni mbexa loko hi lo a rholela tisiva loko za ni mbexa ni mbala ni sungula ku va nhlomulweni karateki ngopfu loko ni nghena laha mi swi vona swa ku ni cincile mara makati ma nga mi tani kuma se ni tsaki ngopfu loko ze ku nwa mihloti kan'we swi herile loko ni nghena hi ra tiko ra kahle mata loko ni koka katara ni tlula xi ya xi ku xi ta ta ni tlhavi mikwalo xi ta xi fika xi yima kutani xi ku hi wena Mj Hlungwane wena no enhloko xi sikisela ku khoma mina mbara leyi hi munhu ala ku mtlhava xi vuya futhi xi ku impela wa Mj Hlungwane no enhloko mata xi vumbuluka mani nga ku xo hlala hi ku tsaka se ni swi vona ku
hi ala u ta ni tlhava lowa nge ni tlhavi mani ta cina kunene ku ta n'wi endle leswi a nga swi tivi munhu wa njhani kumbe i twe risimu leri a ri n'wi bela swinene ri ku bela ku a nga swi tlambini tukasi u yana munhu wa kona lowa MJ Hlongwane impela nkama lowu ni nga chayi wona ku ta fika bende yin'wana na tibende letintshwa leti a va ha pfumelangi vanhu a va ha pfumelangi a va ha chayangi loko a va ha pfumelangi leswaku yi vhe yi pfala a ni na michini leyo matalo ku hi ri ku chayeni swi endli nga ku ko huma LP leya mi vonaka exactly sound a yi huma a hi na straight, sound ya. a hi na sound leka swi vula ku swilo leswaku loko munhu a ri ku performeni ku tala ku va na hansi laha xitejini vanhu va tsaka a hi swilo swintshwa swilo leswi khale swi ri kona khale swi ri kona mani khale swi ri kona a Jabulani ni fiki va hlongola mhani lava va nge madyaku bomba va hoxetela ku va hoxetela yini hi tikheni swin'wana na swin'wana ku va huma laha xitejini mata xinembeli Jabulani a ni na hi le Jabulani amphitheatre la okay a ni na gere yin'wana ya leyiwani mi yi vonaka se vana lavawani a va na tinguvu ta purple hi xaveliwa hi bunu rin'wana ri nga ta ri ta endla video le kaya xo ta mulungu se hi mbale na leswi hina vavanuna hi mbale na tihembe tin'wana ta sky blue ya mina yi ri A loyi a baku base yi ri B ti ka ti landza sweswo a hi ri 4 ya vanhu ABCD ivi hi va na tikepisi tin'wani a ti tsaliwe leswa black label mara a ti nga tikepisi to helela a swo va leswo ta ku tikhoma na ta ku inwa ya mativa loko hi hlometela ani mhani loyi loko a fana a huma ku nghena group ya mina madyak bomb hi hlometela kunene kha hi huma a change room sesi vanhu loko va ku hikeli va swi vona leswaku laha ku lava ku nghena nyakanyaka laha va va hlongola mhani lava kasi ku humelela why mihleketa ku ncixi ndlaku ku vanhu loko va vona munhu loyi va n'wi tsakelaka ngopfu va nga ha lavi ku vanhu lavan'wana va heta va ku nga ku nkarhi wo onheka manjhini mativa va va hlongola mhani lava ze va va humesa hi lava va humile hi nghena mani a ku ri na Leslie Kuna wa ka Munghana Lonene hi yena a fambisana kusana loko ni fika ni koka katara wa ntsena ene ku ri ku a hi nge se nghena ka xivavula a ha ri le ka The Vultures a ku boha ti-disco le says le a ku boha disco ni koka katara ni vanhu lava nga le va tshirimuka hinkwavo va vuya lahawani ku nga ha lawuleki misa loyi a ku yima MJ va tlhelela ndzhaku vanhu lani yima va khayimiwa va tlhela mata mali yi hoxiwa yi mbala tinhloko mani loko va tlhela nyana va kumeka nga ku va le a ku sungula loko va ku hi vuyile crowd liya hinkwayo leyi nga le yi sungula ku hoxetela lava va nga laha ku va nyakanyaka mani siku leriya ni cinanga kahle mani ku va nyakanyaka va ku ma hi sirhela va fayetela hi swikotela hambi swi tani swikhongoteriwa ndzeni banyana timbirhi se ni huma hi swo endlaka swo vanhu a swa namuntlha mani a mi batini ngopfu nkarhi luwa hi minkarhi leya leti maybe leti mehe ni ti rhandzaka ngopfu leti loko na sweswi loko ti ba na swi hleketa veri hi cina xikhamba hi disco hi basalute hi ku bye bye mapandzula tetiya ene a ku na yin'wana futhi ngoma a hi kha hi tsundzuka na Trevor na Soli kumbexana a ti yona loko ni kha ni yi ba loko ni ana ku cina sa ku cina i kuma lava tswatsi va yime hala na swin'weta leswa swi yime hala loko ni ku a ni vulavula hi ma-Vultures a ni yimbeli makoti ni ku mi nga nyano mi kota ma-Vultures mi kuma va ku a mi ta swi rhandza ma ni ku bana salute mi kuma hinkwavo va ku xibelani xi ri busy a ku ri busy ngopfu mani a ku ri busy ku vula ntiyiso ende very a mi rhandza ngopfu na hala va bush hala swa tikanyana ka masiku lama ku loko munhu a ri nkambi mi kuma ku i rhandziwa tindhawu leti hinkwato bush Malamulele Giyani Joni hinkwako vanhu va mi tsakela ngopfu mara hi yihi ndhawu leyi n'wehe mi nga tshama mi performa ka yona vanhu mi swi twa ku loko mi nghena kona ma swi twa ku hi laha mi ba mi khomini hi le kaya hi ku hi laha a mi rhandziwa ngopfu hi le bush a bush a va ni rhandza ngopfu hi swona a va ni rhandza ngopfu bush nakona ndzi ni heta a mburi vhiki ni ri kwele ndzi ni heta a mburi vhiki ni ri kwele kha hi performa day and night a va ni rhandza ngopfu mani ene hi laha ni nga ze ni vona ku
swilo leswiwani siku rin'wana nga cheliwa na Poison. ti-poison mata loko heta ku performa ntsena ni yima va mhani lava nga ku swekeni lava un'wana na un'wana a rhumela xihlangi xitani vitana veri tana mi ta dyavusa veri tana mi ta a va ni rhandza ngo bush man ntlawa wa mi va wu rhandza swinene swinene ngopfu hi le bush ene ka ti-album ta n'wina to tala leti nga huma swi nga endleki ku va ku nga ri na risimu ra gospel a swi endla yini ku mi rhandza tinsimu ta vukhongeri so mi kamba xichangani lexiya ndlela leyi ko va leswiwani vhele a ni ri munhu wo khongela mini vi munhu wo khongela ni khuvuriwe 84 okay ni khuvuriwe 84 kwale anakisa na marova star a ni nga se za ni velekile impela ni khuvuriwe 84 aka na soli soli a ri kona soli mani soli wa mi a byi ri kona na bele soli ni vula hi xiharhi a ri kona lwe okay soli a nga swi tivi n'wi botsoli okay se hi swona leswi a swi endla ku ni rhandza ku yimbelela ta gospel a swi nge endli ni heta risimu ni nga hoxangi ngoma ya gospel ni tsundzuka yin'wana futhi leyi wena makwerhu wa khongela swikwembu swa hava u tivatlela na swifaniso leswo sase u ku swikwembu swa wena yes mi dlaya ku yi jaha mi la mi bisa swona mi nga yi jahi na ya risimu leriya a ri ba mani a swi nge endli ni nga nghenisi cause ku na lera ra ku khinsama hansi u khongela xikwembu u xi khensa leswi xi nga ku endlela swona hosi yesu hi pfuni hi khomisa satani tingana a swi nge endli ni nga hoxi risimu ra a ku ri ncini mara leswi swi endlaku swi nga endli ku swo ta ntsena mani ku at least swantswa ni themendela nyana xikwembu mani na yi ri kun'wana lerero loko u nghena kereke hlayisana lowu nge xixima tswari wa wena sweswiya swo taniya a swi nge endli ku ni a ni titwa ku kambe hinkwaswo leswi swi endlaku i makungu ya xikwembu tatana mi byele ku makhongela ni munhu la khongelaka swi ncini leswi nga ku mi siveleni sweswiwani ku yisa vukhongeri bya n'wina mahlweni ma swona hina ti-corona hina yini ya ku vula ntiyiso mani hi siveriwa hi yona corona leyiwani yona loko swi tumbuluka hi kan'we kerekeni hi fika hi vhela hi nothisiwa ku no tshamani mi nga hayini kerekeni mi landza leswi tiko ri swi lavisaka swona tanihiloko a na swi vuliwe hi presidente wa tiko hi swo swi nga hi yimisa ene swi hi tarafe ngopfu mara hi tendla ku hava xin'wana ku hava leswi hi nga ta swi endla i nkoka wa njhani ku va munhu a kha a khongela loko munhu a kha a khongela i nkoka wu kulukumba ngopfu ni thwa ni byela vo tala loko hi ri kerekeni loko ni kha ni yimi ni kha ni vulavula ni ku ri ku fana hina hi khongelaku ana hi ri na mfungho swa biha loko wo kuma vanhu va kha va toyitoya kumbexani kulomukulu nakisana nini loko wo tshinela loya wa khameri vhela langa wena ku humesa swinene va ta kuma vona lava vo khongela lava va endla leswiwani se hi wo nkoka wu kumba wu khongela ku fana ku vulavula na munhu swi swo holova loko mo holova mi ni vekele xana wun'wana munhu a nga nakisana nani vanhu hinkwavo va sandza mi va ku ku ri ku loya wa khongela a fanele a miyela ku na we munhu swa vava mbilwini se hi byo nkoka bya ku khongela swo hi ringeta ku ti aka vimunhu ni vona rivoni leriya la veri i ra kokwani leri vani kombeni ngeta rivoni leri veri a va la ku ri lahla ni byeleni hi rivoni leri ra ha chela parafini ra ha layita na sweswi loko va na swa ti-load shedding hi tirhisa rona mi ri voni ri le ku nyukeni se ti voni leti hi to a ti ri na nkoka no ku ya ku lovoleni na loko hi lovola va mhani lava a hi famba na tona loko famba na tona hi fika hi ti lumeka laha khorweni le khorweni va swi vona ku ku na vanhu va swi vona ku na vanhu hi kha hi khohlola hi va nga humi hi ngeta a ni vele ku xuxeni ku twakala vanhu loko va huma va kume swa ku ri voni ra pfula hi byo nkoka bya rona na sweswiwani hi ri hlayisi ngopfu ra khale ra khale ngopfu ri na malembe timbirhi na hala ndlwini liya ri kona a ku ri ra mani a ku ri ra vapapa
Oh. ra Okay. vatswari Mi ri hlayisa ku fika nkarhi ku fika nkarhi lowu hi le ka 2020 sweswi ri hi leswi ni twa munhu a ri chela parafini a ri boxeki mara loko ro kurha ri ta boxeka ri ta boxeka okay ene ri le ku mi pfuneni ku ku na ti-load shedding masiku lawa hi swo ri pfunaka hi swona ri fanele ku tshama ri na parafini loko ku na load shedding fika hi lumeka ro hi kota ku ndlala no swi kahle man swi kahle ngopfu ni khensini man hayi ku khensa mina hayi ke va ka hina akesdors swi ri kile nyora loko ri mina mandlele gere gingirikani wa ku maxava ni songa swa ntambi hinkwato ni tlherisela ka gingirikani ni ku he akesdors ki tshwerekile nyora salute mi nga titimeli mi nga titimele